Nantsi kaPhilele khona, uGatyeni nguMnywabe uNdondela kaMamali, yha. Ziinkomo ezibomvu ke nenkunzi yazo ezo. USigidi uMsengana ongadliwa naziibhokhwe ezimdla ngokunyoluka zawugqiba zikhonyuluke. Ndithetha ngoMlawu kaDlehluthi, uHewula uZandla zinemali. UMnyobe ke uphuma kuNciya, uNciya uzala uNiki, uNiki uzala uGcushurha, uGcushurha uzala uQilika, uQilika uzala uHintsabe, uHintsabe ozala uChwama. UChwama wayenabafazi abahlanu. Ya, siqale kwindlu yokuqala kaChwama. Kwindlu yokuqala wazala uSukwini, kweyesibini wazala uCethe, kweyesithathu wazala uSithathu, kweyesine uzele uMnywabe, kweyesihlanu wazala uVamba uyise kaGiqwa. UMnywabe ukhulile wazala naye, wazala uGatyeni, uGatyeni wazala uNdala, uNdala uzele uNdondela, uNdondela wazala uMamali, uMamali uzala uMsengana, uMsengana uzala uTulo, uTulo uzala uHoko, uHoko uzala uNiko, uNiko uzala uHulushe kunye noHemeshe, uHemeshe uzala uMlawu noMlowa kwindlu kaGcaleka. Abanye ke banombuzo wokokuba uGatyeni lo ungena njani kwindlu kaGcaleka akugqiba ekuGatyeni. Kaloku uGatyeni nawukhumbula ufuduka kwindlu yamaGcaleka wayokwakha kwindlu yabaThembu ngenxa yemfuduko. Ukuba ndizawukhumbula, kodwa eso siqendu ndizawubuya naso. Enkosi.